thwngmai se ma, bini weight no check khaimai se ma tongo. Karon obo hai khe no jerom IPFT no thwngtwi, chwngno bai khe thwngnai khe bongni main uddesyo hwnkhe 2024. 2024 o chwngno kisa misa rinai, rinai, rinai hinwi wngkogwi borok twi par wng thangkha hwnkhe aphuru khe tini ekhana riya to hinglak. Obo hai khe mangno chwngno chini life no teibo tola khiklai khibinai. Hwnkhe ang obono sanani muchungo, kintu obo ani sai sinai nungnai to kwbangma tongo Tripura rajyo o. Main hwnkhe chwng tabuk ang le bubagrano obono kok kwcharna muchungo. Aptwi hunger strike rok khaiyawi chwng tabuk mankha khe chwng sudu Gandhi niti twima bai khe chwngya. Dorkar khlai khe chwng chini constitutional right o son of the soil ni odhikar no mannani bagwi se chwng fight khai. Odhikar no mannani bagwi fight khai hwnkha gonotontro deso tongwi. Chini manthai tongle chwng fight khai mano. Chwng dorkar khlai khe chini ADC elaka no chwng wngo kasonai khwnano tumung bubagra sakha hwnkhe ADC bisingo na chwng phatar thanai chini borok na borok bisingo hamnai. Obo hai khe chwng takbo kwrak khai tongma. Chwng jaga jaga lama kasunai, chwng to chini manthaino je chwng buinino sekna naiya. Keno chwng jati hingsa khai maya. Chwng to chini Tiprasani manthaino mannani ba chini Tiprasa tabuk masaya manangya, twi kwrwi hor kwrwi. Aboni karon tamo buini phatarni bwsa phainai khe ba, nok kuchuk kuchuk, dalang kuchuk kuchuk khai tongkha. Hwnkhe miya uskango phainai borok se phaiwi oro kaisa voter card rok swnam bai, Aadhaar card rok swnam bai bwskango ani gana o tongo prai 400-500 poribar. Wngkhe pe Krishnapur constituency o bo bongno bahai khe khobkha. Ha? BLO. Bo niji phe ang le soi khai hansa, kintu borok to uporo bahai bahai khe khai khibi hinwi sao. Ha? Borok bo kirijago. Karon oro to jottono kirinai mangno. Kiriwi ma tongo, bongno se ma kiri. Hwnkhe ang obono sana muchungo tei kaisa BJP rok ba central government chwngno chini odhikar rinani hwnkhe horsa salsa nangya. Borok tabukno riwi mano. Bahai khe riwi man male naidi. Chwng to chini odhikar se sano. Bharat ni songbidhano tongo hwnkhe o songbidhan ni onusare chini manthai rinani bo kunu problem kwrwi. Asol main hwnkhe chwngno Bharat sorkar bo swkwlwngna naio. Bahai khe nai himale ang uansugo BJP to bishes khai Hindubadi, Hindu to. Borok tamo nai, wanjwi rok khai to 99% borok to Hindu. Hwnkhe chini Tiprasa o, Tiprasa rok khai tamo kisu khok Khristan o thangkha. Aboni bagwi bongni nojor obo hai rio. Hwnkhe kok hwnkhe tamo actual chini borok Khristan thangmani karon bo tongo. Ang je saimanma twi prai bwskang bwskang sajakha, jokhon chwng 80 dangani pore khaino hwnkhe chini borok dire dire aphuru se bahai khe hapmale, karon chini thani to sorkar kwrwi, bong thani to sorkar tongo, aboni baino police, nini CRP, army jokhon wngkha, borok logi twi chini Tiprasa rokno ni nok sokjakha, hor sokjakha, jaga jaga tangkha, butharkha, borok bongni prosason khomota no twi borok obo hai khe khaikha. Obo hai khe khaikha hwnkhe no kaisa borok no ano bobo fauji chakri khe lama malaisa. Are chwng tabuk borok bai tomung chamung jotto kha, jotto no ulta khai se tong sinani. Hinwi ano sao. Bahai mane borok Hindu khai chwng Khristan wng sinai, borok pubdi bokhorok rwi thukai chwng posen, chwng tomung chamung chwng jotto no alka wngya sa borok bai swngliya. O bai khe samani tongo. Hwnkhe aboni bai no chini borok rok bwkha bai baksa buksu Christian rogo hapkha. Hwnkhe bongni naharman to Nagaland khe tamo wngya. Karon bongni aro majority kwbang phainai rok. Ha? Borok hapmang hapmang no siriliya. Ani nogo se ang boro thongnani thuya, ang boro tongnani tongya. Borok baksinai hinkhe, chini jagani bumung khainai khaya, borok se baksinai. Ang obono sana muchungo. Hwnkhe tongo, ADC tongna khe ADC tongna nango. Hwnkhe tumung obo hai khe chini Tiprasa rok onek bwkha kaham. Ha? Chini Tiprasa rok chwngno chini Tiprasa ni solution khai rikha hwnkhe. Jeram BJP rok Sardar Vallabh Bhai Patel ni jeta statue aswk kotorma khe tangkha. O bai khe chwngbo Narendra Modi, Amit Shah ni, ha, ulo phano bongni kaisa sriti, bongni statue hai khe tangnani le chwng abo phano se tang rikha wng bwle. Kintu chwngno borok abo khel kwrwi. Hwnkhe ang oro onek tai kisa kok sana muchungo. Borok je uansukmani je Tripura no khai tamo actual Tripura no borok North East ni kaisa corridor, Hindu corridor se hinwi. Karon Mizoram o 99% Christian, borok aro dokhol khai maya, bongni power kwrwi. Meghalaya bo maya, Nagaland bo maya, Manipur bo maya, Arunachal bo maya, Sikkim bo maya. Borok kintu Tripura ni hoite suru khaiwi, Tripura no pura Hindutwabadi khaiwi, karon chini Tiprasa no tam khaina nai, Kuch Bihar ni, Kuch Rajbongsi ni je sthiti, obo haino khaiwi chwngno komol rina nai. Omo ani je uansukmung. Hwnkhe tabuk onek chini bisingo bo haino. Kaisa no kaisa dusi rilaio, kaisa no kaisa thesa laio. Ha? Ang kisa kok chini senior citizen nukha, tamo Horinath sir. Borok salaimani. Horinath sir songni obodan tongo. Obodan to tongo. Obodan tong phano borok obo hai khe kisa silsai kok samani. Ba wngyano, wngthotokno, obo hai khe boirok silaimani, obo bo ang khai khapijakya. Kintu kaisa ta mane leader, leader hwnkhe ba bo kaisa intellectual. Intellectual hwnkhe kaisa buddhiman borok. Actual rajnoitik o bo bahai khe ha bobtwi khe, ha, nwng tolan simi saka bahai khe ka. Karon Ramayan Mahabharat o bahaino juddo khai kha hwnkhe Krishna bo bahai khe ye juddo khai. Ha? Krishna hai borok bo se intellectual ble. Ha? Bahai male naidi. Aswk omor bor manjak hai rokno se buthar khibkha. Bo tamo bini abo kaisa policy. Hwnkhe thik no chini Tiprasa rok jara netrito khainai rok. Ha? Borok bujiya wngwi phano ba thwi hor kutungwi phano borok sajak twi wngwi rok kaisa sinai nuknaino obohela khaio, obo hai phano borok uansugwi wngkha sajak twi wngkha, hwnkhe abo hai kheno jara leader tabuk chini Horinath sir song hai borok taisa susto santo khe wngkha je siyano bahai khe tubunani. Ha, nukyano bahai khe phunuknani, borok o bahai khe se borok guide khai thangna nango. Naki oro tabuk hor rina somoi ya, nwng jotono sao chini Tiprasa rok thansa wngna nangnai, chwng se obo tubu, a tubu chwng sikar khaio. Kintu o bahai khe sama rok hwnkhe tai kisa uansukjakna nango. Hwnkhe tabuk eko bortoman government ni kok. Musuk rok khai hwnkhe tamo a mondir no phano nwng musuk punno khai rikha hwnkhe tamo khainai ba. Hwnkhe thik serokom no BJP ni tongmung rok to ahaino nukjagwi tongkha. Tabuk bishes khai jita Jadab Debnath, ha, borok kaisa public no kaham sanskar rinai, public ni bagwi kok khainai, hwnkhe aboni baino rape case bo kwbang sinai, ha, kaisa montri public no twiwi kaham khai chalok thanai borok hinnai, obo se bongni tongmung chamung se hai hwnkha hwnkhe. Public ba haino thwngjagwi tongsinai bwle. Obo kuno communal ni kok ya. Jekuno communal ni borok no phano borok jesphang khai mano. Karon borok khe kaisa sartho por wngjago. Sotik tumung o gotona je tak viral wng tongmani hwnkhe ang abono uansugo. Hwnkhe obo hai minister rok phaikha hwnkhe ba tamle khaisinai ba. Hwnkhe taibo tongo chini tabuk khai ang nukha chini Patal Kanya songrok, ha, tamo sa, ha, bono khai mane agi wngkonai hwnwi aborok to keno sana nangya. Bongni bebohar, bongni porichoi, bongni tomung chamung, bongni porichoi wng tongo. Hwnkhe kaisa tei chini Horidon, advocate Horidon sir songrokno bongno bo comment khaima nugo. Kintu bongni comment khaimani ang kaham bo wngjago jaga jaga. Tiprasani mwthangnani bagwi borok bo ichha tongo, joto Tiprasano ichha tongo. Kwrwngya. Kintu chini Tiprasa o tabuk bo kisa ego jinis no khibi maya. O ego jinis, obo khai khub chini bagwi hamya. O ego ni bagwi no, karon nwng twi par wngtwi twi rogo se, he, nini obo chaya kho hwnwi o jeta maji no se nwng dagari khiklai rikha hwnkhe bo rungba dupinai belai. He, diba? Hwnkhe aboni bagwi no ang o tak Horidon, ongko advocate Horidon song rokno ang obono uansukjakna muchungo, bishes khaiwi siyano sirwi twlangnani. Thik ase, tabuk bongno distribution phang khai khna je politics bisingo uansuknai to kwbangma tongo, bo anse kuchuk tor thanai, wngkhoi thanai, si ahai phano uansugwi mano. Ang phano hinwi mano ta, tumung obo kaisa onek borok tamo rajnoitik no kaisa professional swnam khibo. Professional swnam kang khaina tamo bubagra ni bwkha hai to khe kwrwi. Bubagra hai khe sacrifice khai manai to tongba. Tongo. Baksa tongo. Hai phano borok bwskango phai nugwi maya, bono nukjak maya. Hwnkhe aboni bagwino, hwnkhe bubagra bo joto borokno kaisa kaisa rwngkoi maya. Obono. Ar tei kaisa swngmung khe hai, chini bukhuk je, chini madam Patal Kanya, bo bubagrano bini sai chikon hwnmani. Bo ang bubagrani sai kotor hwnwi samani. Amoni twi rokno le bo hai sanai, bo hai phirokmung rwnai. Omo to khub kaisa mwnwi kothok. Naidi. Bo ba Patal Kanya, madam Patal Kanya. Bo sak sak agi kok wanjwi rok tong ble. আপনাকে বড় বলে বড় সেই নয়, লোকে যারে বড় বলে বড় সেই হয় hinwi agi chwng cherai phuru bali sikar o ma pori. Do. Abo to bini porichoi bo nijino bono tamo hin bono analyze khaisi tun TV o choliwo, ha, YouTube o choliwo, nanan tan jaga nugo, sabo bwswk hilik, abo to ang sanani kok swngjak ya. Bini se chikon hinwi mani to. Bini se chikon khe bini proman to bo nijibo nugo, ha? Bubagrani bo haino. Bini proman, bubagrani proman, bubagra lukuno nugo. Lukuno saimano sabo chikon kotor. Ang kotor hwn saka hwnkhe, ha? Ang no sijak nukjak hwn saka hwnkhe. Ang tabuk media ba amni song jokhon saka amni songno swngna muchungo. Ha? Amni songle sabo kotor nuk chikon nuk amni saima ble sabono bwswk bui borok bwswk poito cha. Ha? Saboni kok khna tokjak. Sabo himmani kubui tei kwthar. Ha? Nwng mwkhra hai aroni barwi aro sujuk mang rutuk sujuk bubagra to sai tongo. Actual bubagra tamoni bagwi politics khai tabuk dol khaiwi election no lorai khaina nangkha. Abo to jotono sai mano. Bo wngkha gonotontro o habwi. Gonotontro hwnkhe je majority bono bini no kok khnao. Aboni bagwi se chini Tiprasano phano thansa khaiwi chini kok khna. Chwng 13 jona MLA marwkmani bahai khe marwkha ba, chwng bubagrani yapri sema bai, uansukma bai, ante bo bubagra bo chini se boyoso kom. Ha? Ontoto Chini sai tai kisa phano swkang kha, chwng tai swkang yok. Mas mankhamo 100% ang sao. Chwng yokman mankhamo. Hwnkhe tabuk obo ba janija foundation sai mano. Chini Madam Patal Kanya bwswk bini, bo bini sai bo bwswk kotor, bini background naidi. Ha? Chwng bo joto sai man ble, ani nok gana ble. Ha? Khobor bo mano. Ha? Chinara hamjwk phainai poyonto agi bini condition tamo, bo twi khe pori boro thangkha, bini joto history sai mano. Hwnkhe bo kotor chikon hwn sanai, abo to sai tongthung. Bo sama bai, ha, kok tongo. Swi jeswk pha swngdi, mayung bini himnani bo himwi thanai. Ang obono sana muchungo. Ar tei kaisa jotono se nangkukmani khe chini 13 jona MLA. Tabuk bwskangni lamani kaham hamya jotono wngnani. Omono rok twi rok le bo hai kok sanai, bongno tam kok kwcharnai. Bongno to Bubagra already guide khai tongo. Bubagrani uansukmani twi choli tongo. Ang je nukmani to bongno guide khaijaknani kwrwi. Jehetu chini agi ADC haphangni Deputy CM Animesh sir tongo. Borok hai Maharoti tongkha hwnkhe bongno tam kwcharna tong, ang tamo nang nangya, bo niji borok nijin sai mano. Aro je chini tak je 13 jon MLA wngmani, ha? Bubagra sai sai no bongno bachario. Sabo chini dophan bai kam khainai. Sabo chini dophan bai uansuknai. Uansugwi no already saijak no rwi hwnba ang bongno tamo kok kwcharnani tong. Ha? Ang tamo nang nangya, chini Tiprasa tamo nang nangya, ang saya phano, ang khe phone borok khai tongkhe bongno ang kuno kok kwcharna se kwrwi. Tei kaisa hwnkhe hai, Tipra Motha, BJP joto tongo, phiyaba oro tong kosong tongnai rok, uru waisa, uru waisa wngnai rok, ba kok hamya hamya samani, ba Tipra Mothano chayawi samani, Bubagrano hamya samani, a lukurokno rwle tamno message rwnai? Naidi, obo bisingo kisa uansugwi naikha hwnkhe. Naidi, nini nogo tumung chanani tongkhai, nwngnani tongkha hwnkhe bo kuno somoi sikok wngya. Hwnkhe thik serokom khaino jara Tiprasani bisingo Tiprasano kok hamya khai samani, mane kaisa sotik kam khai tongo, bini uporo allegation khaimani, bono hamya chaya kok samani, abo bo haino. Sikeda, bo karon obo hai khe saya hwnkhe bini ok pungnani lama kwrwi, bo achukthai manani jaga kwrwi, ha? Wngya khai tabuk chini montri chai thanai kwbangma tongo, MLA kwbangma tongo, ha? Borok tumung ha tai dophani bagwi hwnwi uansuknai rok hwnkha hwnkhe borok tabuk nini omtwi ang montri naiya hwnwi nwng phaila, ha? Phai ekdom bono mojbur khai di, central government no mojbur khai kha hwnkha hwnkhe central government chini dabi no riyai tong manai, ha? Suppose romdi chwngno 50% phano chini Bidhan Sabha o jaga mankha hwnkhe, ha? Aphuru nwng MLA montri, mukho montri tam chana chai tongla, ha? Kintu bwkha bara chini borok. Ha, chwng ang montri de sokok rijakno, ha, ang boriskar de khaijak rino, wngya khe tabuk ani o jonosadharon bo bai khe thwng tongkha, jonosadharon bo sakha bole bohokni bagwi, ha, tabuk khe ei ani bumung nogo, nok wngkhe nogo nok mannani, ha, abo da tangkhrai jakno, lepti nok da tangkhrai jakno, pun mannani, beneficiary mannani, abo da tangkhrai jakno, anle puskini kojak tongo. Obo hai khe public ang le hai khe ma tongjak jao do, ang le kwrwi. Wng buthuru bo hai hinwi sanai bo tongo. Ha? Tabuk pa wngko bising bising khe Motha hinwi tongo. Ha? Saka saka khe Motha hinwi tongo. Bising bising khe obo hai khe tongo. Omo to tam khaina, obo khai kaisa bigrani. Bigrani bagwi hai wngo. Hwnkhe bigrani kok, jonosadharon kok le ang sana se muchungya. Bishes khai chini tabuk Tiprasa kotor kotor poto manwi tongkha, kotor kotor lama himwi ma tongkha, achugwi ma tongkha. Are nini Tipra, ang obo uansugo. Ani bo, nini bo, nini langma kaisa thangnani bagwi le kuno problem kwrwi. Ang tini montri mankha, MLA mankha, kintu montri MLA manwi khwna ani bihik bwsa surokshit kwrwi, ha? Ani busuk phainai, ani busuk pirirok, borok bahai khe bobtwi khe ang simi tongthogwi thangwi, bongni upai tamo wngnai? Tabuk bo jaga jaga nugwi tongo, ni bini bihikno romwi bazaro thangwi bonono taisa bangchor mar wngko buwi akowi bini bumungwi taisa case riri phiro. Hwnkhe obo hairokno tam sanan tong, ha? Jara tabuk koi tongnai borok, ha? Chwng obo hai khe bo san mano, obo hai khe bo san mano. Are nwng rwngjakmani, borok rwngo, borokni, bongni kaisa, bongni udeso, bongni obo kaisa professional se. Ang bahai khe gari gora protection twi thangman, ha? Ani langma tongsak, ani kusungsa, simi ang bahai khe pai wngko suki santi khai thangman, bui bai morjada man. Abo simi se bongni uansukmung. Ang o kok sana muchung. Lukurokno tei obno tei kunu message da tong tei? Lukurokno to Jeta interlocutor no twi rok ba tamo hoi horani twi je ta wngwi tongma rok omno twi rok. Interlocutor ni kok to ang obono ma saka. Interlocutor ani ang to aswk sibo siya. Ang kuno nini constitutional right phano wngdi ba songbidhan tamo tamo ba ain niti bo siya. Ang to sadharon kaisa borok. Tobe ani uansukmani mote hwnkhe interlocutor 2015 bo nini Nagaland rogo khaijaka, tamo improvement wngkha, ha? Abo hai khe 2015 ni kok se, 15 tini 23 wngkha, ha? Obo hai khe mankhai chini bosonglo komol rwk, komol rwk, komol rwk, ha? Thwinai bo chini borok bisi, rape khaijago chini bisi, tai kaisa borok hamya samung borok twi phaimano jotono public sai mano. Ha? Bishes khai borok drugs twi phaio, ha? Chini Tiprasa rokno kisa rang gwnang ri gwnang, ha? Chwng to agino, chwng adim tai bele, chwng aboni bai to chwng tak thokijago, ha? Chini Tiprasa rokno bisi nisa jatiyo rwi mano, khlai mano, ha? Kisa misa tongmani nok kwrwi, nogo haino manwi khwnwi jotono phalbai bwsano to bithi charwi bo buthar maya, kogwi bo buthar maya, ha? Kogwi buthar lang pasing bo ulta ni o buphano case wngnai, o bumano case wngnai, bini takhukno case wngnai. Borok aswk jonjal khai tonikha, chwng o bai khe komol te, komol te, komol te, interlocutor tamo? Tamo dorkar? Borokni aswkno bwkha tongo hwnkha hwnkhe direct rima bole. Ang saka bole, chwngno aswk wngkha chini constitutional right o tumung tongo hwnkhe. Jeswk khulam khala wanjwini bwskang phano phaidi. Ha? Sadi, nong, bong nang yakhe pushback khaidi. Nwng Bharat bisingo tongkhe Bharat ni kok songbidhan ma maninai, Bharat ni kok ma khwnanai. Aro tumung je kuno buini dophani borok theng bang hwnkhe bono pushback khaidi. Ha? Bahai khe rimaya ba? Bongno vote rina sudo odhikar kwrwi khaile la. Ha? Karon chini, nini manthaino nono rina, bini manthaino bono rina. Obo to odhikar tong le. Ha? O odhikar no se rinani. Kaisani rithaino rinani no to keno kirina kwrwi, keno lechena kwrwi. Borok o BJP rok uansuk tabuk ang abon ma sable, borok khai kaisa Hindu ni naharmung se. Borok rina khe tini bo rwi mano, khwna bo rwi mano. Obo kuno bong thani ke kaso, kaso rangnai bo kwrwi, kebeng rangnai bo kwrwi. Kintu silchai tonikha tabuk motoi wngkha buini dophani borok mukhyamantri, ha, omo hai. Sikada, chini borok chwngno bai khe nasingri tongkhai chwng komlo thanai. Tobe ang bishes khai tabuk Tipra Mothani borok je andolon khai tongnai, bongno ang omo sana muchung. Chwng kwrak khai tongdi, wngkha khai dorkar kwlai khai chwng kok kaisa tongo. सीधा अंगुली में घी नहीं निकला तो टेढ़ा करना पड़ता है। Sikada. Oya khai yasi kokoi khai nangnai. Yasi kokoi khaina hwnkhe dorkar kwlai khe maya khe maya. Chwng BJP no bo taisa tak 2024 o bono bo aswk riya. Ha? Dorkar kwlai khe chwng bo jesa khe bono hate mare na bate mare se ma khainai. Kintu ang jotono no Mothani borok rokno obon sang tabuk je chini bagwi Motha ya, chini Motha bolte chini Tiprasani bagwi je choba khainai rokno ang obono sana muchungo. Kintu chwng ugro meja chwngwi choliya, kintu chwng kaida twi kam ma khainai, ha? Chwng nijini jan no rinaiya, ha? Chwng sotru no gona hwnkhe, ahaino Bir Chokro manmani, thwi Bir Chokro manmano abo wngya. Sikada, ang thwitun thwiyatun, ang thwiyawi buino butharwi wngkoi mannai, sotruno butharnai, bo se Bir Chokroni hokdar. Ang obono sana muchungo lukurokno, tamo hwnkhe jara ang hai borok siya borok rok kuno somoyo uttejit tang di. Uttejit tang di. Chini borok tamo kisisa borok khurisa phano phaikha, wngkoi phano phaikha hwnkhe, ha? Kaisa uttejit wngwi, ha? Ang aboni sima boddo sai maya phatsa khlai rikha hwnkhe, ulo khe ang wngwi thangkha, jail wng thangkha, omo hai wng thangkha hinwi. Onek borok chini borok obo hai wngnai bo tongo. Abtwi borok rok, bises khe chini takhuk bukhuk rokno no kisa santi sompriti twi tongdi, ha, chwngno naikolnai bubagra tei tabuk chini bagwi lorai khaina hinwi to chini 13 jon MLA tongo. Borokno chini bagwi je khai mansa khaiyano. Tobe ang jotto chini hodani borok, bises khai chini Tiprasa rokno obono sana muchungo. Chwng bari rina khe buphuru chwng, chwngno sara borok koimai hinwi jotono sai mano hwnkhe borok tabuk phano bongni bo bising bising onek pherjak sikada. Ha, bwskang wngkho sakao media ni bisingo nukjak ya kho hai siko. Media ni bisingo nukjak ya kho, kintu borok bo onek lomlaijak. Ha? Ang asa, 5 bosor le ba thangnai to kuno rokomoi chief minister bodolok lai phano 5 bosor thangkha. Aphuru to khub kaisa kotor, largest kaisa borok MLA twi IPFT bai milwi khlai laikha. Ha? Aphuru bahaino chini tamo wngkha ba? Tamo tamo committee khana hinwi, tamo tamo manna hinwi aisa hwnkhe tai kaisa kok. Ang bises khai chini twiphang rokno obono sana muchungo. Ang bo khai please, please hinwi sana muchungo. Puila swkangno chini kok bai tongo, pun swtwi yasani laitok twi sepmani o system rokno boddo khaikha hwnkhe khub kaham wngnai, chini man sonman tongnai, chini borok hoirani wngya wngnai, ang obo kaisa sana muchungo. Omono ani kok.